Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 4 kaj octubre killamanta. Daniel p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 2, huch'uy yupaynintaj 20. Diospaj palabranqa nishan jinata. Pay nerqa Diospaj sutenqa wiñay wiñaypaj yuyaychasqa kachun, imaraykuchus yachayniyoj kaypis, tukuy atiypis paymantamin jamun. Daniel parlashan kaypiqa Diosninchisqa yupaychasqa kanan tiyan, wiñay wiñaypaj sutenqa kanan tiyan, imaraykuchus yachayniyoj payqa, atiyniyoj, tukuy atiyniyoj pay qowanchis chay atiyta noqanchisman. Chay atiyqa jamushan janaj pachamanta tukuy noqanchisman. Chaywan noqanchis ruwanchis, parlanchis, purinchis. Chaywan noqanchisqa sumajman llojsinchis. Pay orqhon reyesta, chantapis paytaj churan reyesta. Pichus kashanku gobernador jina, pichus kamachishanku chay patapi, Dios churan chaykunastaqa, pay atiyninwan churan. Chayraykutaj noqanchisqa yupaychana tiyan tatanchista. Wiñay wiñaypaj sutinqa kashan nishan, paypi kashan sumaj kanaqa. Chayta jap'eqana tiyan noqanchisqa, chayta yachaqana tiyan. Payllapi sumaj bendición tukuy noqanchispaj kashan. Amén. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan chay janaj pachamanta uyarimunki tukuy wawasniykita. Qanllapi yachayqa kashan, atiyniykiqa tukuy noqanchejman. Chantapis chay atiyniykita qonki tukuy wawasniykiman, sumajta parlanankupaj, ruwanankupaj, allinman rinankupaj. Ama saqerawaykuchu tatay, astawanpis yanapawayku, sutiykita yupaychayta munayku tatay. Uyariy tukuy wawasniykita, pichus mañakusunku qanman tatay. Qanman jamuyku, qanman k'umuykukuyku tatay. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.